patimung thanai July talni nichichar salmari Ajam sal lama choka ti pramothni kasrang adong charu de burma nukhungo busa chela khornati bihik tunin nukhung tangi chanai krijan nukhung phano busa khornani tui brok samani bagai chai tokja khorokcha college ni second year portungo te khorokcha class 12 lo portungo obahai chapjak nukhungo asamsa muna klai phaikya maklai pandani bagai chubaikya YTF ni adong ro thui thangjak charu de burma ninno Sorot Chaudhary BC Tulsi Parawo akamiwo thangi Chubaikya Simna YTF ni adong Obiji Deburma Ados Deburma Omlendo Deburma tei Tappa Deburma akusong Belaino hambai sini social media ro ini sen Tulsi Ram Parawo sen phai sopaika laitangnai 28 tarik 6 mas 2023 Langma Choka sini Suro takuk okra bini oro tongo sini bini ki khayaka bate bini sajla khorok nei belaino khamani ko ini seng ojagao phale borno nani dobe topslangen dobe bini phale seng tiprasa nugui khayaka ba sini YTF ni ojagao khorok ni adong khorok tam tongo sini district no vice president secretary the member sini central ngotongo seng tiprasa ngai seng tiprasa subana seng buyoro taminai seng nugo bono tei kubangma samung thamra nukha sini tiprasa ni bagai tei sini bubagrani bagai tipramothani belaino samung khlainai Sorot Chaudhary bisiwo tei belaino kahamkeno agini sini logiri phainai ini oboni bagai sini kha belaino khamka omahai sak kaham tomani je langma chomani bagai seng bono buskang rogo hayaka ba o laithana rogo chubai maya phano seng tabo khaklaika seng borno subanai hini masa tongo yango college pori tongo second year ro sini tapu Kisan de Burma te yango class 12 pori tongo sini tapu Bishop de Burma faidi tabuk tam hingangke seng tiprasaro khabaksa kha thanjangani nangkha tamuni bagai hingangke seng tiprasa bai tiprasa subaya nangke sini thinan belaino andarenai tamuni bagai hingangke borokni tangi sarenai borokno ajibit tunai borokni langma chomani laithangmani langma chomani bagai seng borokno tabu je manchak seng subalainai borokno je manchak seng borokni pori thani tebung family ro seng nainai oboni bagai dei o sini misda fauni tabati prasrana ani koimung faidi seng norobo nuguitong ge omahai takurong chugadi bor belaino gurinu khungni borok saisung kosto khaye din hajra khaye samung khaye sari tongmani tabo borong sabosa ne borni belaino sinta sinio taku boyango pori payako okrabo pori tongjabo opori tongmani bagai borongni tabo yang buya angbi thangka na borok pori nai na borongni nog ni nukhung soli nai aboni bagai takok ke bukhoksam noroknani koimung norok bo phaidi borong kisa misa subadi tamni hingke borok no seng logiri na nango omahai jarawo omahai sing logiri na nango seng omasuk kaham ke thangai tangmani somoyo borong yakhari khangke bongni life orai pore inne aboni bagai seng bo borong je mansuk subanai joto takok bukhoksam nukronai norok borong subadi belaino hamdar